Hai semuanya, balik lagi nih sama calon ilmuwan. Sebuah gergaji mesin itu biasanya digunain orang-orang untuk motong benda-benda supaya lebih cepat dari biasanya, karena alat tersebut didukung dengan mesin yang berputar dengan kecepatan tinggi. Nah, tapi di samping itu, ternyata ada alat tambahan untuk gergaji ini yang berguna untuk ngebuat gergaji tersebut memiliki fungsi lain loh guys. Dan oleh karena itu, makanya kali ini kita akan kasih lihat kalian beberapa alat tambahan yang menjadikan sebuah gergaji mesin memiliki fungsi yang ciamik menurut calon ilmuwan. Untuk yang kali ini, gergaji mesinnya tuh unik yang bisa dipakai sama mereka buat ngeruk tanah dan ngebuat jalur untuk kabel. Menarik juga. Kira-kira bisa apa lagi ya? Yuk deh, kita lihat yang selanjutnya aja ya guys. Untuk yang kali ini, gergaji mesin itu dipasangin sama alat tambahan yang super unik yang berguna buat nyerut kayu dari bagian luar gitu guys. Jadi kalau batang kayunya udah mau dipakai, gak usah susah-susah lagi deh buat diperhalus karena udah dibantu nyerut sih sama alat ini. Kalau yang kali ini bakal ngebuat gergaji mesin itu jadi kelihatan layaknya sebuah gunting guys. Kalau nggak percaya, coba aja yuk lihat gimana cara kerjanya. Wah, keren kan? Jadi nggak perlu susah payah buat megangin batang kayu itu deh, supaya nggak nempel ke tanah pas lagi dipotong. Nah, ada juga nih yang ngeganti mata gergajinya dengan alat tambahan yang berfungsi layaknya sebuah bor. Ya, unik sih, cuman sama aja kayak bor biasa nggak sih? Ngebabat abis tanaman liar yang tumbuh di sekitar tembok pastinya agak susah, apalagi kalau tumbuhannya macam batang pohon mati yang gede gitu kan guys. Makanya gergaji mesin pun sebenarnya bisa diubah fungsinya jadi alat pengikis yang bikin batang pohon itu berubah menjadi serbuk-serbuk kayu. Jadi nggak perlu lagi deh untuk susah payah ngeruk tanah dan ngangkat batang pohon yang beratnya minta ampun. Udah gitu tinggal disapu doang lagi kalau udah selesai. Nah, kalau dari tadi gergaji mesin tuh digunain buat motong-motong mulu, untuk yang kali ini fungsinya benar-benar berbeda dari biasanya guys. Dimana fungsi kali ini malah digunain sebagai kompresor angin untuk memompa perahu yang begitu gede. Keren juga ya, bisa multifungsi begitu. Kalau pengen ngebuat papan kayu yang memiliki ukuran sama besar, ada juga nih cara unik yang pernah dilakuin sama seseorang guys. Karena dia tuh motong kayunya seperti ini, sama persis layaknya orang memotong sebuah mangga ya nggak sih? Dan berkat itu, makanya kayu ini bisa ngebuat 2 hingga 3 buah papan sama besar, karena dia tuh hanya perlu menyesuaikan posisi kayu tersebut dan kemudian memotongnya perlahan-lahan. Ternyata ada juga gergaji mesin yang bisa diubah jadi alat pengebor supaya bisa bikin bolongan yang sangat rapi. Cuman ya kalau nggak hati-hati bisa jadi kayak orang ini sih yang mecahin es di sekelilingnya sampai-sampai mesti ngelarin diri. Dan kalau di permukaan tanah juga bisa dipakai kok, lebih rapi malah karena dipakainya tuh di permukaan yang sangat stabil. Dan inovasi terbaru yang bikin cara kerja alat ini benar-benar berbeda adalah bisa digunain juga sebagai alat pengeruk salju dong. Jadi hanya dengan ditempelin ke sambungan yang ada gear pemutarnya, alat ini tuh bakal langsung ngeruk salju di depannya sesaat setelah alat itu dijalankan dan akan ngelemparin saljunya ke samping supaya nggak ngalangin jalan yang ada. Kemudian kalau untuk ngebuat bolongan di tengah-tengah bongkahan kayu, gergaji mesin pun bisa dipakai dengan cara diberdiriin gini, yang setelahnya cuma didorong doang ke bawah guys. Hasilnya emang gak gitu rapi sih, tapi lumayan lah, lebih mempermudah pekerjaan dan mempercepat proses kerjanya juga lagi. Untuk memecah kayu menjadi beberapa bagian, orang tuh nggak perlu lagi menggunakan kapak yang ngabisin banyak tenaga gitu guys. Karena gergaji mesin yang diubah fungsinya menjadi layaknya mata bor ini bisa memecahkan kayu menjadi beberapa bagian hanya dengan sekali tekan. Terus buat kalian yang punya silinder pada mata dan memiliki masalah untuk motong secara lurus,
Ternyata ada juga loh dudukan yang bisa dipasangin di gergaji mesin dan berguna untuk ngebantu motong kayu secara lurus. Bermanfaat banget gak sih alat ini kalau dilihat-lihat? Ternyata gergaji mesin ini pun bisa diubah menjadi sebuah katrol agar bisa mempermudah orang dalam menarik barang berat, guys. Contohnya aja kayak batang pohon ini, atau kayak bongkahan batu seperti ini. Nah, tadi itulah beberapa alat tambahan yang menjadikan sebuah gergaji mesin memiliki fungsi yang ciamik menurut calon ilmuwan. Ternyata gergaji mesinnya itu bisa digunain buat apa aja ya kalau ujungnya diganti? Kalau menurut kalian mana nih yang paling berguna kalau dilihat dari fungsi-fungsi tersebut? Coba kasih tahu kita di bawah ya guys. Jangan lupa juga buat like dan share video ini kalau kalian suka dengan tipe-tipe video kayak gini. Oke, thank you guys.